Ometi sa olid ju ennem treeninud ja kõik asjad teinud, et ma jooksin ennast lihtsalt nii katki. Pingutus on nii suur, 10 kilometri peale, tundub oli lühike distants. Ma ei tea, sa jooksin ennast täitsa sõidud. Ma jooksin sõidiks ennast, ma kõndisin auto juurde pärast niimoodi, et ma oleks mitu korda äärvalt käpuli käis, sest mu jalad lihtsalt ei liikunud. Ja see oli lihtsalt üks selline tavaline väikene rahvajooks põhimõtteliselt. Sa läksid sportis ingi. Mul on hea meel, et ma ei saanud praegu punkti, sest ma arvasin valesti. Kus sa suusatad? Kas sa suudad ennast suusatada, sest nii sõidiks? Tead, suusatamine näits teine asi, vaat seal on nagu laskumised asjad, kus on mingigi taastusmoment, et... Ilmselgelt hea rulli pealt, et suvel ma olen ka päris korduvalt sõitnud niimoodi, et silmes virvendab. Eks on neid momente olnud võistlustel ka, kus ma niimoodi pingutan. Sa suudad loomadega rääkida. Silmest on must ja vaevu näen neid raja ääri. Aga lihtsalt see suusatamise, mis ma olen tähele pannud, tähendab seda, et ma pean päris heas vormis olema, et ma suudaks niimoodi pingutada. Praegult siiani veel ei ole. Veel ei ole. Korraks selle jooksu juurde, kui me võtame näiteks Norrakas 10 kilti staadioni peal. 31 oli. 31-40 äkki oli. Isegi nii.